Apo online? Ah, ini ko. Menuju rumah mertua Asril. Ayah si Nia, Kayu Tanam. Itu rumah nenek, ah. Rumah nenek, ah, si Nia. Kita berada di Pasar Surau. Oh, siko rumah nenek, ah? Rumah nenek itu, bah? Hah? Iyo, nah, mah, siko, apo, mah, turun naik tu, mah. Turun naik siko? Dari siko ka kuburan. Oh, dari siko turun ka kuburan? Ambulan siko, mah, siko. Di siko, 40 hari. Nggak bisa. Indak lah, 40 hari kan siko sudah. Oh, alah siap 40 hari. Alah, tinggal kembali bulan 10 lai. Cuma tanggal apo lai, tanggal 17 Desember lai, hari 100 hari lai di rumah tu, mancak tu. Rumah goreng tu bali tu. Urang tukang buek goreng. Oh, berarti ko rumah nenek si Nia. Iyo. Di siko 40 harinyo. Ah, turun mayik di siko lah. Iyo, ndak, 40 hari siko lah sudah. Turun mayik di ma dulu? Turun mayik siko. Siko, ya kan? Kuburan rumah nenek ko, ambulan tibo siko, di Bhayangkara, rumah sakit Bhayangkara. Nah. Iya. Oh, rumah tukang goreng. Oh, siko mah. Megawati. Ndak pada jauh dari rumah nenek lah. Ya, lebih kurang 150 meter. 150 meter, lebih kurang. Ini rumah tukang goreng, Bu Salmidawati. Suasana di rumah Nia, almarhum rumah Nia. Nah. Di waktu malam hari. Yuk, kita selusuri. Nah, kuburan santai tu, ah. Kuburan limbo, ah, santai je. Uji nyali. Sampai di Sergap tu, ah. Hati-hati dah, Sarif. Nah, kalam, ah. Ini lampu Honda tarang ai ko, ah. Nah, jauah antaro rumah ka rumah. Nah, tu Surau Al-Jamilah. Oh, kuburan Nia yang pertama dikuburkan oleh si In Dragon. Belok, belok, belok. Nah, sadang basobok awak jo jalan raya Pasar Surau Kayu Tanam. Kalau awak mancari rumah In Dragon, nah, tampek ni mamain. Taruih, taruih. Taruih. Nah, ko tampek warung In Dragon. Nah, rumahnyo